Hamren rong supia long COVID-19 na kiso kang dangpan kacipajok Japan lang ke up. Daldali Medical Subcenter amo pawang vedet. Det pi adang lockdown ang bongta Meghalaya pen Karbi ang long along le nang kepet. Kardom pinyada Abirta long pen nilis samijilihan sepi non bertang ton pen arjik tha. Det pi angkang arlo Prime Minister Modi pen ni ingkoi raisya farman lockdown ahot along dowai kapangwoi tangalang ke apason si Hamren rong supia long ta dowai ke apasai dengpon. Hamren Municipal Board ahin lapen Fire and Emergency Service lapen District Administration ahin pen kapin khatpon ateng pen Hamren rong supi arlo COVID-19 na kisupen kachingrai thekja phanpura rong supi angkang along dowai kapangwoi alang kipa apasai dengpon. West Karbianglong Hamren District Headquarter along Sidon Liltum Dolo lapen so tasila katu babe kapang thirji lapen so medicated mate dada sanitizer laso alang pen town arlo ki abja fan non claim bom lo patumi lapen pinian anis tami claim bom lo nasi non Karbianglong Autonomous Council ladak kelang pon OSD alang lifans tami kopipi asai teng pon langba lapen kopipi ka ciri ke claim pon angji ma laso pathak latum arji pon tu sena Karbianglong Autonomous Council authority kan semen determin instruction ang pilo Adap West Karbianglong District Administration men semetum chingwai chingsailo kasi isi alas coronavirus virus mendela soke suban kaj bayok yepan kasi municipal tin same la unan ke cipang thir ponji cipang charkok pon merangji lapan ke lang apon mernang kusi itum chingwa chingsailo si itum angki laso akesmi nai bangke unan ka chipayok hando ka chipayok mante hemsi anu tin sa duan ang policy itum honorable prime minister pansme honorable chief minister pansme honorable cm Karbianglong Autonomous Council pansme rat hama chuning ri le pehlo nang tum hemsi do clip nangji hem do joy lote labang soke buna itum chipayok kontek Hamren rong supi along COVID-19 ban kachipajok ponjia phanpura lang ki up along Hamren Municipal Board Vice Chairman Head Sing rong Pharsetami Chelangdun si Saideng Porlo. To labang ke non pirthia dang ta coronavirus labang isip kere meme lapen abura ke soson se chetang da non la soma tha sini tum dak mekhang dak Hamren Municipal Board pensame mekhang aku dolo je Hamren Civil Society atumapan koson se labang so ke sopen ke job gima mate kacho ingrai don thai ma la sabang so mang kon lo la si dene tum spray bang ke tumi dik pensame la so jak longan bang ablom sat ini bang ke thedung barsai sian pon lo lapen nitum baru bini pencenglok la ke apon mer po si government instruction dot ke ba nitum claim poni lapen juder sani tum claim ponji lapen ke labang ke kadu beta nitum chini lo je India ndak ya prime minister mase nitum pan bin khat lo lapen nitum samalong chief minister tame bin khat lo lapen nitum dak Karbianglong along tame nitum council ben tame nitum pan instruction do lo lapen bin khat lo Hamren pen Danieling hi Karbianglong live. Se kachelang awar sa kaduria pora hotsi daldali along kiki Medical Subcenter ahem amo pawang vedet. Kopilo keman po Karbi Anglong okpran kilang asai kam. La henloma Karbi Anglong atok anu kido arara tumaphan se kelang awar sai kipithek. Ahem kem dera pita se kelang awar sai kipithek theda dabangke chetherak memi lapen ningduk memi binong. Rong supi an se kachelang dam un e isek tong sekor pen se kachelang long jiaphan rong rup arlota se kelang aruarim diponlo. Bonta laso aruarim ki bithangta ali avidera sonsi nang manderlo. Lason se daldali along kedo Medical Subcenter alongta amu pabang vedetlo. Labangso Medical Subcenter lake kedamtang surihinira krehini pen surihinira kreke thom aningkan abaha kimponlo. Ponta non ningkan troksi pling dera pita Kathalguri pen daldali arada tumke sei kachelang longjikalisi ahem amatsi pangram sulo. Labangso Medical Subcenter ahem kiki maho hadak arada tum kache hok lapen aning kache the atengke Hemathi kup along amatsi se kachelang longpo lapen dowai imu biji ihong anke chonam joktot popusi ning che thedolo bonta non kenang sora pora hotki alang nitum ning kache the lapen amang kahemanason anta chunpi pedetlo non malong ason ka phiri meme akiso agura krem
kangdang apor hot alang ni tum tong se khot pen se ka chelang adim kabela pen ning ka je the athai kabedera joini manghu mangram pen si donang lo keso kiun e thipo ingkurang pusatami doldoli pen kahelo kilometer krehini dipu an se kelang aphan dab nang polata gari motor kadurela pen tovar kaheno kisum mekri jangring anpin pusi hada araratum ningduk chepaklang renti सरकार के दाम्बोम बांगबोम लो हालांकि के जोंगदुंजी अथायवे बोंता आरपू के दो तुम दलदली आरारफान केलांग कपंग क्रिया जोइनी सी पिनियारनी अंता मेसेन से कचलांग हेम आवे सरकार के दाम्बोम बांगबोम लो हालांकि के जोंगदुंजी अथायवे बोंता आरपू के दो तुम दलदली आरारफान केलांग कपंग क्रिया जोइनी सी पिनियारनी अंता मेसेन से कचलांग हेम तोवर मेलांग पेंदांगलो मेसेन कचिंग थुर अमु थेकलोंग ले देटोलासी नोने प्रांग के वांगजी आर्लिंग के थे कचिक्रोंग अतुम निंग अंगथेन चिकिरलारा दलदली आरारा तुमाफान मसापसो कचिंग थोरा जाकोंग पिपोन पुपुसी निंग थेलो पुसी हादागारारा तुम कचुनिंगरी पदोपोंग न्यूज़ डेस्क रिपोर्ट कार्बी आंगलोंग लाइव Karbi Anglong lapen Meghalaya ahoy along longle ahoy nang kipet alam laki non het non ding alam kalilo lason si non malom det pi adang lockdown ang bong sitame Meghalaya police pen Karbi Anglong arlo am I aha waralong coronavirus aputhak keton kelang amen pen ahoy kache kama Abirta longpon Giantia Hills Meghalaya pen ahoy Karbi Anglong arlo am I aha waralong koson si Meghalaya along lipu Meghalaya police atum Karbi Anglong lai fathengno along nagapachini don hailo Coronavirus sakit sobena jok det angkang pi along ni inkoresia permanent lockdown kang habasai dengponji pura Prime Minister Narendra Modi pen det angkang pi ararapan pachini pondo bangso kangkir pon kechengsi arni Meghalaya police atum bangsi Karbi Anglong arlo am I po hawar along amatsi keton kelang aphan site nang kedeng lake Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachathan dorde kalima am I po hawar lake Karbi Anglong along li phelang vek bonta koson si am I havar along ahoy na kachitin lo ahok pet alama bangke ahoy anujok kapathir thip kabya joini side sema khandwali hehu ahavar along Meghalaya kaparlochot kali non puthot am I havar Karbi Anglong arong along an nang kaparlo pon thulake Karbi Anglong Autonomous Council pen kopi koson lo sai kedeng dun po lockdown ki chengsi kang hapon ani Meghalaya ahoy along an Karbi Anglong life pen kahom bida mahutsi thek pon long lo Coronavirus ke sopen kang hapla pusona pora hut koson lo Meghalaya police atum alina garlen labang soputha Karbi Anglong life pen Meghalaya police aphan ason karju pater tokpon Meghalaya police pen nangkapachini donalam arjuk sinha since I was born in this particular district I am originally from this Nar district which we call as Jaintia I was born in 1971 this is my hometown district I know it since when I was as a school children. At that time, I still know that Kanduli is under Meghalaya. This actually, if I'll tell you according to that point, what we know, what we learn from our elders. Tangte, alang lila puson alam kaning je angkur ke do alam ma. Kedamtang suri kresir kebra, troks kebra isi aningkan kahache labang so habar along. Pu alam pentong Meghalaya parlo ponlong po puma halapu Assam survey ahut ahok pet ahoy alang ni chini dunde Khanduli pen kilometer ke thomso se chot side sema alang hi helupu alang ni chini dunde am I habar along pen kilometer isi ba dolang haladak anse Meghalaya ahoy binong pu alam theta Karbi Anglong life aphan nang pachini dun lapuson ahok he ahoy ang ke jong pen kupi ale COVID-19 kapathipen ahoy nang kiperabidi health and welfare chokamar atum pen am I ahwar along an kewang Meghalaya police pen kaning jedun ke So we have come here not for the issue of border but we are coming here now we have security to this staff from the health department who are going to execute their legal duty for checking out of those people especially for passes by through this road which are going to enter into our district. News report Rongbong Terang Karbi Anglong live Hamren
Methang a hemarit apiso so kachelana Japanpura Assam pen kaheloving Tamil Nadu along realong kachongdat damatum det pikang kirklak pen thang da kachoklema varsa ka vedera jok Karbianglong Autonomous Council aphan tobar kacholang Tamil Nadu along kachongdat dampen men kaphiri mimi coronavirus akiso kangdang flu penajok kachongdat adim do anta chingkiret si kiklem tang atang kasetami kachelong ledet si chechak nang pronglo Jong Hong Bom pen nona bangke sorkar ahin pen det piadang kangkir kling penajok kachewang jia phanta abar side longpon pederlo Tamil Nadu along nilitum kido kethak kisung la pen nilitum arideng along setami tangka maha kadure penajok kijoji aphanta avidet la pen kido kethak ahem setami anan kitimo vedet penajok ahem photuma bangke nangki padam toy loklo Kaudong non nilitum Tamil Nadu sido dasi non nilitum dakarum long bangnya kep do dasi non nilitum kisung tektik lo hem kace wangin pan karbeng long ce wangin pan non nilitum da takka maha kadure lapin takka maha stame irideng long abe pintin da bangnya kep stame dasi karbeng long KC karbeng long Autonomous Council kithik ding dum pan nang kerap ji phansi dasi non nilitum chuning di pon dasi kaudong Nonamat Arun Kathar Raikom Hanse Bharat Ingleng Pendanglo Bangner ke atum kasik sak tektik anlo lapen Chennai along ri along SPICA Modular Solution a company along Kachongdat dun Harsing Teron Arun Be Ram Timung Longsing Tokbi Pendanglo Kadu kabe bangsir ke atum nonamat Chennai Tondiar Petpu Adimalongsi alang litum dupronglo Lasi alang tum setame kera ponjia phan Karbianglong Autonomous Council CM Tuliram rong hanga phansi tobar cholang prong lupusi Karbianglong live asai hemalong kachuning ripen Abirta nang pali Pinya Adap Abirta ke lapon se kang tonik lo dome thak me kardom